මරණ සති කර්මස්ථානය. Pavātadīpatulyāya sāyusaṃsatiyākhayaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati. Mahāsampattisampattā yathā sattā matā idha tathāhaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati. Upppattiyā sahevedaṃ maraṇaṃ āgataṃ sadā maraṇatthāya okāsaṃ vada ko viya hessati. Issakaṃ anivattaṃ taṃ satataṃ gamanussukaṃ jīvitaṃ udayā atthaṃ suriyo viya dhāvati. Vijjububbula ussāva jalarājī parikkhayaṃ ghātako aripu tassa sabbatthāpi avāriyo. Suyasatthāma puññiddhi buddhi vuddhi jinadvayaṃ ghātesi maraṇaṃ khippaṃ kātumādisake katā. Paccayānañca vekalyā bāhirajjhaṃ tupaddavā marāmoraṃ nimesāpi maramāno anukkhaṇaṃ ti.